Nang raris iwau saking panglingsir, saking makalih keluarga, sampun nyinahang indik pamargi upacara paiwan sakadi mangkin puniki, saking awit mangkin. Kinamatiang sampun nganutin kadi dharma agama taler inggan dresta, kéto. Asapunika taler sang maiwan makalih sampun prapati cumpu. Sedurung sapunika titiang sangga dinas, awit mangkin puniki sampun prasida mapasaksi paiwan sang makakalih. Nang raris ngawit rahina mangkin puniki, titiang niki wargi